Hello, welcome to my Facebook friend and my YouTube channel. Subscribe, like, comment hin bol ho. Kuki Nam Khankho group hin join ho, jao member ho jouse chunga kipa thu kahin sei e na. Facebook, YouTube, WhatsApp group na. WhatsApp, amin a chu WhatsApp group, Kuki Nam Khankho group, WhatsApp group semdoh khat na. Creator khat hina jal a chu WhatsApp group lampanga hi akiha boipi le Facebook lang jong vet jap ji ngai, YouTube lang jong chu, henge YouTube lang chu langkhat na chu anom in like bol inte, nom in comment bol inte, nom nom in ve inte, nom in bol da tante na, YouTube ma thil ki upload ho chu mi moral dinga henge ga ki upload mai mai ji tina ahi jeng in na, YouTube account na kona vlog ga bol a, sum muna them hitia bol di ti, chi ho jong ka hon ahi pon na. Ma YouTube account kihong chu mi moral a dinga thil short video them them hilou le na. Ima ho them them upload kibol in tin mi moral a dingin kimang nante katia kabol, kahon ahi bou ve na, YouTube account chu. Chule kasei ve nom kit chu Facebook jong chu sum muna thei jong le phan tin sum muna thei a, problem a um a ahi jong le achuti hi tante na. Eima tahsa tah a isum lodoh pa chu khamkham in ikitoh del thei pou le, chuchu kei kanganse ahin na. Facebook a weekly challenge bol a, imu imang post a ahilou le, chupa chu kagel deh poi na. Kei kichep dan khat hi, jat chom hin. Ahile WhatsApp lampang hi tia ahile. Facebook le YouTube chu, adih tah a ipao a sei dinga chu, Facebook le YouTube kiti chu, hiche account kihon a eima face mel hilou le eima action na, mi moral a dinga post na ding, eima lunggel dei le ngai seina dinga kibol ahin na. Hiche dungjuia chu Facebook jong hi thil khat iga thanopna khat Facebook a chu kipost a, like comment abol theina bol a na, account a chu um jeng ahin, ahilou a le, i photo ham ahilou a le, picture jat jat video a idei ingai khat chu kikoina, ki upload na kimang ahin na. Content monetization sum muna a chu ahung um jong le phan tin hitheilou, follower hen lang, follower ijat kinei hen lang, ahilou le viewer ijat kihoi hoi jong le na, ijat video ajat jat kibol jong le, kibang lou ahi jeh a chun thil hi, sum muna lampanga chu heidoh theilou jong le, Facebook hin follower hijat anei in, asang hijat nei jong le, content monetization muna dingin problem issue aum e tia boipi hahsat ding behseh ahi jong le chun, aki upload jouse chu mi moral a dinga hi mai jeng tante tia kagel ahin na, kaha boipi behseh pon mo a, ithilbol natoh isum lona pa hiche tongkha lou a, sum lutna jong hi dehlou, video ho, photo ho ki upload ho hi, mi moral a ding hi mai hen, ahilou le content monetization sum muna lampanga heidoh thei jong le pha e ti thu a Facebook jong hi kihong a, ahile Facebook a kona chu mi kihe a, ahilou a le na group ma kijao a thil kimu ahin na. Hiche ho mai mai mi gam ga muna ahilou a le mi ga hetna na, thu ga hetna dinga ahilou le eima lim le mel ahilou le, ga gallery a thil kikoi chu phat khat le phone hung mang thei, phone hi hung se thei, koiman guarantee kipe thei lou ahi a chu. Thil lim picture ho, video ho, idei khat chu le ladoh kit thei ding ahi jong le tia ha. Facebook hong hi ana kihong ahi na, dihtah a chu. Hiche sum muna ding lam tup mong mong a kihong jong ahipon na. Thengsel a sei dinga chu YouTube chu hile, hitia thilse melse behseh gam chunga du da ibol lou pouva le chun mohset lou dinga kagel ahin na. Hia chu YouTube ma chu video ham hilou ham khat le kimanchahna thil khat le ni chu video i ga vet nom khat ahilou a le account khat ahi a chu YouTube ma chu iga upload na a le chun khonung vainung a ga mu thei ham na, ga vet thei hijongle tia chu memorial account ti dan ma chu YouTube chu kihong ahin na. Ahile WhatsApp kibol hi a, ahile hin WhatsApp lang hi chom jep ahin na. Sum lutna jong kisem ahipon, sum muna ding kibol ahipon na. Eima in ina toh tong kha louva, ahilouva, ahile sum lut louva kihong thei hi a chu, chule mihem khat nin alunggel angaito khat, ahilouva le asei nom khat, ibol nom khat chu, aseina ding platform um thei lou hi a chu, kagel gel a ahile. WhatsApp group khat hi kisem hen lang, en jong ilunggel ingaito kisei hen lang, kisel hen lang, video hen lang, ahilouva le mipite, nam mite jong kihe nom a, nam mipite, inam miten jong ihin het jongle apha e ti langa chu kigel a, chule main a ana kidoi kitup chu hile WhatsApp group chu isem teng le hin mi hi kikou lut thei a, mi kijoin lut thei hi a chu. Mi Namkhan ga ti tang kate, Namkhan kho group kisem hi, kasemna hi. Namkhan kho group kisah hen lang hile, a group hi Kuki ati le chun nam ahitan na, khankho a kingailu te, khankho neite ahi jouva chu. Kuki Namkhan kho group kisa hen lang hile, mi jong jao nom intin, ahop jong len inte, ti chu gel khat na kana gel a chu jongle, keima lunglutna khat jong ahin, thusoh, thu le la na, iti sei ding ham, ineo a pat na ahina khat, mihem hi lunggel kibang lou ahin na, ka thei seng, thengsel a sei dinga chu. Kaloi kagol khat jong chu Facebook langa lunglut um na, YouTube langa lunglut um, ahilouva ahile WhatsApp lang boipi lunglut lou um na. Hitobang mi chu hin, chu kasei banga chu mihem lunggel kibang lou ahi a chu. Kei chu hi ahile Facebook kahon na chu hile, Facebook nga chu picture post thei ham na, photo ima ga kipost a nung le ga kisave doh kit thei ham, mu kit thei ham, Facebook account na thil kithot, thil kipost chu memorial in um hen, ahilouva ahile ilunggel khat, ilunglhai ding, ahilouva le time pass bolna ding ga kihong hen ta. Facebook jong chu kihong ahin na, sum muna ding a chu ana kihong ahi deh poi a. YouTube chu hile kihonna chu hile, mohset thei lou ding khat ahi a chu. Facebook tobanga hung kisuse thei ti ti ho umlou ding ahi a na. Min ajat ajat abol a, abol sot val teng le, complain atam teng le, report ho che teng le, hin suhset ji ahi na. Tua YouTube ma ima kimanchahna program neocha cha, thil ijakai neocha cha, video ho ki upload ho chu, sum muna dinga ihon lou ngal ngal, memorial video ham, photo ham upload na ding, memorial na, het jing na dinga, khonung le vet ding, memorial a dinga, YouTube account chu hong chu ihi a le, ka thil upload chu copyright um jong le asepoi na, ka thil upload chu. La video ka upload chu copyright aum a, sum mu thei lou jong le asepoi, akhoh poi na. Memorial hitante ka thil upload ho chu ti a chu ka kigel la a YouTube account jong hi tia hi ka koi jeng hin na. Ka dei phat le hapta khat chang don louva ka koi a ka nop phat le khat le ni thil ka upload na, nung le ga vet thei ham, YouTube account khat ga kikoi popo hen o, create popo hen o, tia ki create na hin kihong a hin na. Chu ahi tan, min like, subscribe abol le abol lou jong chu thupi kasa pon, amu a abol a, ajong la pha hen tin, abol lou jong le a YouTube min account sunga chun video ki upload chun um hi tante tia hi ka gel ahi na. Hiche le akihon na jeh jong chu lunggel ngaito, isei nom, ibol nom jong le kisei in tin, hiche YouTube account a chun kikoi in tin khonung le na mu thei ve thei ihi jong le tia chu, YouTube jong chu ga kihong mai mai ahi in, kasei men thupi pen chu YouTube le Facebook nge sum muna ding mong mong a kabol kahon jong ahipoi ti chu kaga sei ahin na loite ho. Le WhatsApp hi main a kasei hi. WhatsApp hi kaha active lheh in na tulai tah. Ipi jeh ham tile, kei ka umna mun, ka dinna mun pua hi, ka duty hi, ka duty a hi free time ti ding ham na, phat ka hao jeh a chu, in lang lou langa um a ahile chun, insunga ding hen lang, polanga ding hen lang na, ipi ding hijongle, toh le tham jat jat kibol thei chu insunga dia thil pa chu. Ahile, tua i dinmun hi, i duty na hi duty tailou chu bol ding dang himhim um theilou hi a chu, Facebook kihong le YouTube kihong chu, i photo ham hilou le memorial a dinga thil upload na dia chu kikoi ahitai, chu chu um ahitai na. Unfollow a le kifollow to a, kihou to a, kifriend to le ahi jeng tai lang khat na chu. Henge nungah khat le ni, i dei i ngai khat ma inbox a number kipe to a, i kihou pa chu khat kah la la chu thu chom ahitai na, ahi mong mong chu. Facebook le YouTube account chu i ga nei popo a, thil khat le ni upload i bol jongle khonung le kimu jongle pha ti a chu na. Ijemtia ta phone a gallery a thil um hi hung mang thei se thei ahi a chu. Kihong ahi ti chu ka ga sei ahi na. WhatsApp hi hi a ahile, ka lunggel dan tah khat na chu, ken jong mi ka het nom na, kana sei banga chu. Ken jong mi ka het nom na min, ken jong mi ka het nom min jong, itobang mi kahi ham na, pasal khat hina, ahilou le mi khat, mi toh sa toh kibang jongle, eihin het ding pa kati na chu, Bible in jong asei banga khu na, nei le go sangin min phat kilhen jon ati khu ka lunga hi kana put jing khat ahi na. Kei chun hao ding na, hao ding mi tobang hijong, mi toh bah ding, mi tet ding, hao ding kati na ahipon na. Kei a kona min a thil ahet ding ham, ahet doh thei ding ham ahilou le, kahina hi mi lungneo kahi ham, mi lunglen kahi ham, itobang lunggel nei kahi ham, ichana thil het nei kahi ham, ichana gamvah hat kahi ham, ichana gam le go he kahi ham, kaneo a pat na mi thudu kahi in tilouva ahile, kapa te, keipa, apa te gol in jong na, eidatmo jina chu chu e. Ana sei ji hi, kapu te khat hi. Napa te, napu te, hoichen jong kache ji pouve. Nache na vah noi, ivet jia, igel jia le thu nahe thei jin, ati jin, hi abang bang. Eidong jap jap jiuvin na, ti tobang khat che. Ipu, ipa te gol in jong thu le lang eidoh jiuvin na, ji chu kei hi kaneo a pat na i kati ham, Henge, ikom hi vel uva Mizo te, Naga te, ahilou le Assamese te na, ahilou le Bengali te hen lang, ahilou le koimi te hijongle, iti kipu a, iti kivaihom a, iti sinsah u ham ti ho hi ken kana vet ji ahi. Ahivanga chu henge mihem hina chun lhagao lang in jong kihat jou pon, tahsa lang in jong na kichavai e. Oipu Kakai le, sing, tah le sapa Kakai thusei hile, leiset nopsah nen jong kana kiha bol sot ni na, thengsel a sei in jong, thil jong kahai jong ahi deh poi a. Pathen thu jong kahai hi deh lou, kasei le kathep ma, kathep ahivang kajui jou lou ahi na. Athengsel a sei lang ahivang keima hin dan, keima hina mong mong vang hi. Mihem khat na kipeng a, inam khat iti kinunsung ding ham, inam khat chu iti kangailu da ding ham. Kagenthei kahao kavaipa chu mun chom a kakoidoh a, ka insung kagenthei kahao kavaipa chu gel talouva na, keima hetpa le keima mudolpa thil bou hi kachepi ahi na, keima hi. Tua jong ache da hat chu, mi toh kabang poi kati jin chu. Assam a cheng kahi chu, Assam context a thu kasei thei, Mizoram ma um bang bang a jong, Mizoram context a thu kasei thei na. Kadang acha a. Ngan pe la jang pe na na, kihoulim le frame thana ong. Chule, bana, kahoulim kahin bol tah ba be hen na. Phat kaga nei a na. Chule, Manipur Kukiland context a thu kasei thei e. Ajeh chu Mizoram a kum khat val set eimi mala um jong kahi lou. Lusei te Mizo khopi mong mong a president in khat na contractor mihao khat, lamlen contractor bol khat, mihao khat in a natong kana hi in na. Lha khat le, kum khat le lha thum ho a kahet hin ka um hi. Kasei banga chu, henge theng ta chulai a chu, ana kifel le na. Thingnoi lang ipi lang hijongle ready sa a um kahi a kapan lou vanga chu ima jouse a ha. Kana fel jin, eidai jiuvin. Underground ho nabang jeng ji, eiti jiuvin, ti ho po, eihou jiuvin, hijongle amaho in agimcha, agel se pouvin, akipan lou le, ahilou le, ina toh jong min ahe na, na kitong in. Hiti khat chu hin, hijeh chun Mizoram a ka um in, henge, gam khat chu imu kasei bang, kasei ima bangin, Kol le Vai gam jat dang, Bharat mun chom Rajasthan, Punjab lang ho chu sei taute, eiho nai vel a Shillong, Guwahati, Imphal, Aizawl, CCpur ti ho vel, lhat dan chet val den thu kisei hen lang ahile, CCpur ti ho jong ana nivei lang na kilut tan, koiman hedoh hijongle na, nivei lang na kilut na tan na, inkote jong um ahin na, ahile Aizawl jong hi, ana ki um e, hapta khat lang avel in jong ana ki um kit in, ana, Mizoram Kolasib hi headquarter ti dam keiho company na, headquarter aneipa umna ahin, Kolasib ma hi kati dinga chu kanu unu chate ni jong um ahin, hijongle amaho chu Lusei pao Mizo pao mang hitauvin kakiha khat jou pouvin, khatvei vei kaga che jep jin Mizo paovin akihou mat jin uvin, kanu neo dam ahi nam ti ho asei jiuvin, amahon jong, nanu neo hung a le chun um jeng thei hi, ava, hichu la na, amaho gel a chu, amaho dinga anu neo hi a chu kan, anu neo chu amu a le chun, ima jouse ingaito pi jeng thei, ahivanga kapa langsa ahilou jeh a chu, keiho langsa ahi talou jeh a chu, keiho langsa ahi him chu, kamo che thei lou, kanu in eipui le vang chun accept bol diu, kachen jeng thei diu, eiboipi diu tina ahin na, ajeh chu kanu, unu, jipa, chate um ahin, apa jong chun hi, bei jong bei mai thei hitan na, kaga kimuto uvin, kakhol in, ka um sot jeh a chu kakhol doh jou hin umna jong chu. Ajeh chu masang laiya, eiti neo lai peh peh a, ana son u hitan na, kanu len, kanu unu bei phat na chu, achate ni chu, Mizoram a ana pui a, ana chenpi a, asopi ho koma ana um pai pai. Hichu ahin langkhat na. Henge Mizoram a Kolasib in ka um in, Kolasib district hong kho pura hoilai lai veng ham kahet soh kei ahin na. Henge, akisei jeng hang le romantic lang kisei lang le restaurant nei ho khat tong kakingai jin, nurse khat tong kakingai jin, kasei banga chu malik nu in, mi nahet chu la thinglhang gam, Christian gam tina sa chu, na room a kona kot na kam a nanop chan chan kholai nalen thei ahin na. Hita chu restaurant bolnu chu kithopi a ta chu le district capital a kona bus hung ahilou le Assam a kona gari checking a ho, hiche hotel ho kho kihetpi a, akithopi a ta chu. Ajeh chu amahon eihet nau chu district sunga abol thei pen, anei pen, president khat in a um kahi chu eihet jou a chu amahon jong, itham, ga gelkhohna khat na. Amaho pa vang mi, amahon min jong eisah u ahin na, langkhat a sei dinga chu. Achu, hung jin jan seh le kholai hung leng jin, asah le le na um ahin, ati jiuvin, kiheto uvin, nungah jong, restaurant a natong atam atam e tiuva. Nungah ho vil jina a chu, ta chu kache ji a, kidai ji uva, kakithopi ji a, bol thei thei kabolpi ji a, kanop nop eineh sah uva. Batna jong kadei dei, ahivanga chu koima chan bat le tham a district khat dukan len ho ahilou le medical hen lang restaurant len hijongle koiman bat le tham a chu na gam nei mi jong thil aneh thei lou. Ahivang kei chun kanop nop kaneh ding, ahivanga kanop nop phat kapeh ding, asut jong asut lou diu. Ken kakihet le tia ha sei. Nangin kimelchih in, nadei dei lan lang, nadei dei nen. Ajeh chu nang company khat hiche district sunga president khat in a um nahi in na, keihon nang kahetpeh uvin, mi phatah, mi feltah nahi, Mizo pao jong nathem tai ti ho. Ajeh chu kei chu Kuki mi tia kihe ahi a chu, kikhohsah dehset ti dam khat na, na, mi chom bol nau hilou a kho. Ahin chuan thengtah sei dinga chu, thil kahemo hetlou, kahet ngal ngal chu keimo haimil talou kahi na, chea chu kasei hi banga chu, gam khat chu namu nom a, apao nahet nom a, gam khat chu iti kisinsah a, ipi pao tho uva, agam ago chu iti nahet nom am, I het nom a ahi a, ala ga mo alutna ga um thei lou chu. Toh la tham khat, line na bol a, hiche natohna a kona chu, agam chu nahet ding, ami nahet ding, apao nahet ngai ahi na. Hiche kei lungput khat chu, Mizoram mu teitei ding, Aizawl het tei, mu teitei ding, Imphal lut teitei ding, Churachandpur mu teitei ding, ahilou le Guwahati lut teitei ding, mu teitei ding, Shillong mu teitei ding, ti ho hi kana tup me hen kei hin. Kohima mu teitei ding, gasei ding a eiho kei inaipi ho kati ahi. South India, Chennai, Kerala ti ho chu akium tai na, thu khat ahitai, kol le vai, South India lang ahitan ho chu thu chom ahitai. Eiho North East ho a, i kom vel va state ho hi, iti kimancha, itobang mi hi a, iti kivaihop vam ti kihe nom ji ahin. Chun toh la tham kop ma chun ka um ji in, ati chun akimancha ho ka ve jin hi ahile. Ei jong amaho bang state kinei hen lang hile, hiti ponte ti ho po kana kigel ji, thangsetna kom um ji in na, mi state nei dan, mi kivaihop kipoh dan ho kihe ji in. Mizoram a hung chu henga, pao kithem ahipoi na, akilhun til a chu lha ni lha thum chu angol banga kium hin, ahivanga, amaho lah tah a mi ei pao lah, mal lah a kium hitalou chu. Amaho president in a kium, amaho khopi, amaho district khopi sung mong mong a, amaho lah a kium a, amaho company a, Cha Zo, Paite, Vaiphei kiti talou, Thadou, Kuki kiti talou, Mizo mix a company na kitong khom, Mizo pao kitho a, Mizo ho lah mong mong a lha um kahi tah jeh a chu room kinei a, a Mizo pao kitho a kium jeng hin na. Amaho chu jongle hiche ai, president pan khat vei sei chu Aizawl mu kha lou hin, Aizawl aman a mu ding kop in Bangladesh a fencing ding ima ho, ache gam tan, kol le vai ho akithot gam tan, ni gup ni nga tou, amu jong amu nom ding ahin, Bangladesh lang jong pui pai pai uvin lang ahilou a ahile, atia manager ho ave kol ngai ahin na, company manager chun fencing bol ho chu hiche ahivanga chu ahung kile kit ding supervisor ho koma chu kahung tou kit ding a chu ni gup bou na ga um ding, Aizawl a ni thum na um ding, Aizawl jong na mu ding, Aizawl a engineer pa naopa in Aizawl jong hoilai lai na mu nom am, Aizawl na chotpi ding eitin. Aizawl jong ni khat chu eivelpi in na, Aizawl hoilai Bongkon, Dinthar, Vaivakon ti ho, hoilai chu hoilai ham ti chu Aizawl khopi chu eichotpi in, ba in gari in na. Kava le hon in, hiche lasa them ahet ho jong khat le ni jong in eipui jong kimuto uvin. Ama hiche company a natong hi, mi company, mi hausa, mi len, mi het khat chu, kei umna chu. Chea chu, lasa them ho hi mi li hi hoitah a kamu tan. Koi koi chu ham, Mami Valte kiti ho, Mimi Fanai kiti ho na, koi koi ti ham kahai gam tan. Pasal langa kaha mu pon na. Ahi chu Mizoram chu nahet sau chu la numei lang lasa popular ahin, chulai khanga chu. Ahile chu phat na hin Aizawl jong kium tan, kihe tan, kiche ni thum ni ni chang kijot hin na, Bangladesh le India border kajon uvin, sepai ho camp toh kaum khom uvin. Ni thum ni li jouvin manager khat toh, mi ni keiho hi Aizawl kahin jon uvin, Aizawl a pat in headquarter Kolasib district kahin jon kit uvin na. Achu Bangladesh le India gate kisem laitah, mun laitah a kaum ahin na. BSF ho chu, henge jingkah le an kichun neh jou leu, patrolling fencing a chun avah ji uvin. Eiti chu le, idei dia kium thei ahin ajeh chu, a company member khat kihi a chu, tabang khat chu ahin. Hiche hong chu, a Mizoram mu jong kahi, a Mizo pao jong kathep ta, na, tun Mizoram a che kit jong lang, hiche company a, hiche khopi a president pa chu, noiya natong kha kana hi e, visit kabol got nahi ti lang. Gate nang boina umlou ding, imacha problem lou a, kalut jeng ding. Galjam refugee jong kahi lou ding, kanatohna sa a, khatvei hung kit eiti a, kache got na ti jong lang. Police, government jousen ahetna chu contractor khat lampi na, khopi lampi sem khat, contractor khat ahilou a le, amaho Mizo community a president khat chu, mi a government a traffic police kahepoi a, IR kahepoi na, police kahepoi, koiman a, mi lham in jong ahailou ahi. community a president khat, ahilou mopohna nei khat, contractor khat kahi kit. Contractor dong hi a, amaho community a jong president khat na kilheng hi kit chu, chuchu koiman ahilou, na milen milal khat tina ahitan. Chuche boina bilang kalut jeng thei e, ahivanga na katoh ding ham, katoh jom lou ding ham jong kahepoi na. Kanop le visit kabol kit thei in hijongle, in le lou nei khat kahi a chu, mo pot theilou, kamo nop lhat theilou hin, line lah kit na, hin chomkhat in, na hin toh kit ding tam ti ham kigel lha chi ngai ahin, ahilou le sum ihao a, igamo uva va visit tabanga iche le thu khat ahin na. Hichu, um tah koma, sum lo koma ti chu hilou le chun eiti chu, gamo uva jon uva le a um chu, sum pai ding sum hoiya kila dam na, chu hitheilou ahin. Imphal jong kana mu kha lou lai a chu, kasei banga chu, Meitei kakihetpi ho nung kajui a, Imphal kajui a, Imphal le Jiribam kikah a hi, koi kho um a, koi chu Kabui Rongmei ham ti jong kahe soh kei in na. Hoilai le hoilai kikah, Dimapur le CCpur kikah, Imphal kikah, koi le koi cheng a, koite cheng ham ti jong. Itu dinmun in kisei be hen lang le, Jiribam to Imphal jong, Naga, Kabui Rongmei ti ho cheng mat peh jeng na, Kuki jong kigol phei themkhat, eimi kho jong. Ale, National Highway chu, Imphal to Jiribam chu, ga ti dinga chu, Milong cheng chu cha jong chu, Noney jong district hita na, chula district kai lou hin. Ale Tamenglong ahup chula, Milong kho um phei peh chula. Ale, na Manipur a Naga, Kacha Naga kiti ho chu, eiho hetcha khat na chu, melma u chu, thakhat ni chu mo he. Ale, Naga te le chenna phei ngen chu. Ale Dimapur to Kangpokpi, Kanggui, CCpur che jong le han, Milong te um phei peh kit chu. Tua hi, hoilai lai hi, lampi jouse hi, blockade bol la bon neo. Che theilou ding, hung hung theilou ding, kiche theilou ding in na. CCpur che ding kakigot lai ta, Meitei gal hung um le kiche thei talou na, ikihetpi. Iloipai numei nungah jong kimutopi got jong akichai doh gam ahitai lang khat na, gasei thengsel sei dinga chu koi koi chi sei da jong lang na. Ti tabang dinmun khat chu hin jong le kei hin hi achesa, achesa kagel a na. Ata, atu tu dinga hi kigel lha jeng mi khat kahin. Henge, insunga sei dinga chu. Chapa naote school kai jong um jeh a chu, inu ipa jong bol teitei sum pai muna bol hen lang en jong, gampam khat in sum pai lo in, agam het tah kom in katin, Chennai a ana um jing kahiuvin, Chennai a loi le pai te ho jong kithe cheh tan, Churachandpur kahepoi na, Assam mi kahepoi a, ta chu kithe cheh phat uva chu. Che, kum khat kum ni don lou dai lou a na kium a, Saikul CCpur ho te hung va lut na kium a na. Hitia, Assam a ka um kit na, Kerala hi kana mu kha lou jeh a chu, eina sol jiu in Chennai a pat na transfer dinga. Kerala hi kei gel a hi nom mo lou dia kana gel a. Kache nom poi kati a, Chennai a chu transfer kibol sah lou a kana um den e. Ale, kagel gel le, Kerala mu mu kikha lou, Kerala chu apao itobang ham, gam itobang ham, Chennai city toh itobang nam, amu kom in sum lo kom in kakium hen kati a na, kache a kum khat val jen hi ka um kit hitan na. Ti tobang dinmun chun gam khat chu ihet nom a, imu nom a, agam ikhol nom a, ihet nom le. Eima tah che jeng ngai ati na ahi na. Iche ning kah lah thu a chu koima kihetsah kisei talou e. Kiche jeng ahi, gari a kiche ham, train a kiche ham, lenna a kiche ham, ti ho chu kisei talou e. Dihtah thengtah sei dinga chun na. Kei mong mong hi. Inkote ahi a, mi, ikhomi ahi a, mi jouse hon eidatmo ahi, kahina hi ahet theilou ahi tuchan a koima. Mi pha ham ti jongle phalou tobang, pha ham ti jongle phatna kaphat kit na, mi seisei a um jeng kit, ahivang kalung achom achom, ahivang kaphatna kaphat kit na, ahivanga mi het dan le themkhat mipi lhing ho sei dan het dan le kei kigel dan a vang mi lunglen khat na. Kaloi khat athi masanga ansei kidang kasah chu. Nangma na lung alen mong mong in ti chu ka kigel le ipi lai tah chu ka lung le, ka lung let na hi ken jong ka kihet doh ta chu cha pat na chu. Na lung alen mong mong ati chu a. Kingaipi, kilungsetpi na nei, na generation jong le. Na thangtom a, adei angai ajot ahi mai a, agenthei le, ama vangset, ahao le, ama vangphat ahi jeng in ati jin. Ken ka khen le ahipon, aman ji anei a, ala nei ahi jeng a, ipi kilo dam na leiset ahi in, aban chu Pathen in kichonse jong le lampi, nungah dang dang jong hung kit nante ti ho pouva hi kana tot ji hin na. Jang ham lou a chu tua jong kihoupi neilou kihi ding ahipoi na. Ahivang a chu Facebook, WhatsApp, YouTube kichep mo ahipoi e time na. Phat chu in kisem ding chu ima jouse chu. Fel ngai chu. Akum langa sei dinga ikum jong lhom ahi deh lou chu, ahivang a chu chapang tong a kihou thei, alen tong a kihou thei, thusoh mi tong a kihou thei. Kei mong mong kana thudu a themkhat thu le la langa lunglut ho kana kiha kiloipi, kana kiha kivoppi ahi a ham jong kahe pon. Thu jong hi kahet na, thu jong kahet thei, lunggel jong kanei thei na. Ahivang lekha lang hi kana chatvai na ipi jeh ham iti a le, Mizoram, Aizawl ti, Shillong ti ho kana mu nom val jeh a chu ka school kai lai hi ana chavai lou ahi ding tah sei dinga. Hichu gampam mu nom val jeh a chu school kai kana ngah lou ahi. Hiche phat nai ken jong ka mu nom ho sese jong ka tahsa tah ka chotlut na, ka ga um a, apao jong ka het na, school jong kai lou lou a ka um kho lou na, tuchan geiya tabang mi chu kahi in. Hiche a chu mi jouse chu itobang mi ham, iti kipu ham, itobang lunggel mi ham, asung agil alai ka het soh kei ahi. Ajeh chu amaho insung tah, amaho kom tah a na kitong kium ahi in na. Ta eimi kho, eimi veng, mal veng ti a um kipoi, ei chu amaho kom tah a um kihi jeng ahin. Ei pao banga hi, ati le, ei pao banga mi kihet talou, itam kitho thei ti talou na. Chan geiya chu amaho lah a hin kho na kimang hin. Ta hi eimi lah a, eimi kho banga CC kho Saikul a kiche a, na kivah le a in khat na ga kilut na kho lai kile nga i umna khat i sopi te in a ki um banga kho ta kho Mizoram a kho jan le kho lai ka le na, hoilai lai ham a chu ka mi a lhen ho in a cha ka don a kho lai ka le na ta chu amaho banga ka um jeng ka houlim jeng na ti tabang mi khat chu kei. Ahivang a ka um umna lungmong jeng lungneo lou na. Ka chena a chu ipi ka to dan jong gel lou. Che jeng ka gel khat na tabang mi chu kahin. Kei kigel a, mi genthei ha, nge, mi hao kipoi na, ga sei dinga chu. Mi banga ahao, aching athem jong kipoi le, ka them jong kahipoi, ahivang a. Ga che le va le na, na ahen ka lung aneo poi na. Chule paolam na, na jong ka lung aneo poi. Sipai toh kihou ding jong le ka lung aneo poi, ka het kham kham in. Lha khat ham jong army camp in jong kana um in na. Mizo ho khat, army sap pa bul a me hon khat a um in ka kihou ji hon in. Ache dan khat chu Naga tong ka kivop thei, Meitei tong kana kivop, Mizo tong ka kivop. A Mizo te chun seida uvin gampam hile hoilai hile ka kihet to le. Mizo pao ka thep jeh a chu ei pai lou tai na, amaho bang bang a ka um jeng thei na. Ahinla Kuki khat kahi na jal a chu. Inu pan mi Thadou Kuki pao mang a, Kuki a ki um a, ei Mizo hi mong mong a, a kisei jong chu nop thei hi a. Ahivang a chu Mizo lah a ka um le Mizo bang a ka um thei. Ka sei dan khat chu Mizoram context a ka houlim thei, Manipur context a ka houlim thei, Kukiland context a ka houlim thei, Assam context a ka houlim thei ka ti na na, hiche pa hetna khat hi ken ka nei e na. WhatsApp ka sei pa hi le, WhatsApp group hi kisem hen lang, khat vei vei le kihoulim hen lang na ti ho. Hi kei lunggel hin, chujongle min jong lunggel hin post hen lang, en jong i lunggel ki post hen lang, ki share khom hen lang hile. Kei het jong min ahet ding ka dei, mi het jong chu en kihe le ka dei a la ka bol hin na. Chule, WhatsApp group kisem jong, lha khat jong lhing nailou in ahivang a che dan ka vetna ahile, kum 5 kum 4 running ho toh. A level hi hung kibang thim in ka mu in na, khangtou in ka he in ajeh chu, kum ni kum thum hin running ho news kipost ho khu kei group ma jong bona hung lut soh kei tho vin na. Hijeh chu, henge news chu ave ve la mu ding ti ni na. Hijeh chu amu lou khat ni langkhat na amu ding, langkhat na amu lou mai thei a chu ki update le le. Kei group ma hung chu min amu lou ding, kei group ma kona group dang a kichel lut kit na, group dang a hung lut chu group min an khat an le share kit na. Hichu i het to le boina ho ning kikah lah chu min. E, chulai boi, e, chulai boi poi ti chu het na chu. Hia chu mi sang kihetpi ding, news thusoh jong update kimu ding, thusoh jong kihe ding na. Chu asetna um poi, thusoh het le i lungmong jep ma chu mihem chu. Thu le la ipi in le lou a i gam a ipi thusoh um tam ahilou le, kajat kanam mi chenna te gam a ipi thusoh um tam jong helou a tia hinkho mo man jeng chu mihem khat chu hithei lou ahin na. Chu hi agel them lou ho hi na join nom ji poi na. Ama in aneh thei a, adon nom a, phone a mi toh kihou thei pou le ti jong hi atam e kei het dan a. Kei gel chu chu hilou hi. Mi nungah toh kihou phat umsah ding. Na, pasal toh kihou phat umsah ding, inkote toh kihou phat jong kiumsah e. Ahivang a chu news vet phat jong nei ding na, thu le la vannoi thusoh itobang um tam. Ahilou le, hilanga kajat kanam mite dinmun condition itobang hitam jong het ngai e. Chule kei umna langa condition itobang ham jong het ngai e. Na, chu social media khong hi a chu mun tin gam tin a thusoh pa chu het lou a poimo ahi mihem khat hina a chu. Hichepa jeh a chu group kisem hen lang, kihetto hen lang, lunggel kishare to hen lang, min jong hin share hen ti a chu kisem ahin na. Hichu kasei nom ahin, chule, boi tu chung, tua na Meitei te ti boi chu chan chu i boi u chi u tan, no popular government kiti chu i deilou, government chu kiform da hen, akiform jong le kiform hen, eiho chu nat da u te, ahilou va, ahile government i semdoh kit leu, government noi a i um diu, i dei i ngai hong chavai ding ahi tina langa chu i lah uva, i deilou hi ken jong kapom e, chu i tan i tua i condition i boinau pen topic hi social media hin lang atah a hi jong le na i Kuki te condition hi chule, kani le hung kivat seh a, lou buh kihal a, lampi hung kikhah le a, aban ban a ta chu, case hung lhung kihal chu. Kei mu dan, kei vet dan a ahile, meeting ana nei lai uva pat na hi YouTube le Facebook ho a jong kana mu ahitai na, amun in ka um poi, ahivang a chu Kuki le Manipur context a kasei thei hi, hoitan sei leng, Manipur sung thu hi kum gup kum nga lang um kahi na Manipur a, kahet soh kei, tilou Pu Paokholen in asei ji hi nama, nakom na vel uva kihoulim jong nahet lou u hi, ati chu. Henge, ipi dia ijou kisei dem, ipu ipa teu chu, athemkhat namol jep jeh uva chu, ana lhep lhah uva, lamkai kisan jong, eina thapeh uva, mihem, Kuki chapa chanu sangval eina thapeh uva, in le lou ijat ham khat nahal uva, IM te in amaho thaneina a Tangkhul ho lamkai kijetna a na, ale, gam jong ichan ham eina lah peh uve, tia amahon akisem uva, amaho gamdan a um kit na ahitai e. Ale hiche ho chu phat chesa ho a kona beh kihildohna hi inei diu ham ti pa hi na, kideisah ahi e. Mipin jong, ken jong, mi chousen jong WhatsApp ma adeisah khat ahi na. Hichong hi ajeh tho jong kisei in, mi jeh a konin jong kisel le le in deisahna jal in na. Henge thingnoi jong chun, noi leng in kigo nante, ahung boi le kap ding ready sa na um tauvin te kaging mo nai, hijongle sei ngai poi na. Vang a kasei nom chu, thingnoi chu athemmo na um poi e, kap ding le kap jeng na, kigo sa ready sa jeng hi, thal jong inei u, thingnoi jong inei u na. Already okay, Kuki chu boi lou, alangkhat na Pathen in jong, ja, juga jona eipeh diu e. Ahivang a kasei nom chu. Tua, lamkai ho, ikihou pau hi, CCpur town sunga bazar kai le CCpur town sung Lamka a building sunga i um a khu, ima kihephalou chu. Kangpokpi sunga i um khu, i lifeline bou kigel a chu. Ahivang a, polanga i potdoh teng le, mi umchan khanchan kimu a kihe ahin na. Hiche ho khu geldoh ngai in, Naga te ho, hi alungthim athu in, tua jong ZUF mangcha a, faction mangcha a na ahin toh pat kit ahitai ti chu kasei nom e na, ipi sei jongle kicheh thei utin, avel vel a sei nom um poi, hijeh chun, Sei ding tam jong le, i sei sot le boi jen chan a chun tujan a dinga tao to kong o lim lim hi o. Kichih theina ding uvin. Kipah e. Bye bye.